Hello, welcome back. Good morning. Bishi din hoise moi bi video upload na kuri thaka tu hoile. Ki hoise, kile koile tu hoile, moi la phone tu, ki kobo, problem hoi ja pra camera te pani jaise aro speaker bi bia hoi thakise. Iman din, ek moina opor hoi jaise moi video nadala tu hoile. Aro apni khan bi moi ke rukhi thaka nisna, aji tu wapas ahi ase. Bia napabi, kile mane phone tu problem hoi ja pra he. Ki kuribo, ki nakuribo, enika hoi kena, banabole rakhi di kena, enika banai kena, aji he aro bi video kuri na ahi ase. Etia tu narukhibo. Time to time te etia tu hoile tu update di thakibo apni khan ke, ki ase ki nai, apni khan bi, aro etu manu tu kot jaise, ki hoise, ki hua nai ho, nohoile bi kile enika video upload nakuri thaki ja ase koina bi, bhabna bi kuri thaki paribo. Moi hoi, enika bi thakise, hoile bi phone bi bishi problem hoi ja pra moi bi enika time bi napa hoi kena, phone bi nacholai kena enia thakise. Hoile bi aji tu aro moi wapas ahi jai ase. Apni khan laga etia tu vlog bi anibo aro ki koile mukbang bi anibo aro jaga bhal bhal khan bi etia tu dikha shuru kuribo. Aro morom pra bia napabi, kiman jon manu subscribe kuri thaki ase, apni khan ke bi thank you, apni khan bi rukhi thaka nisna. Aro kon ase kon nohoi, ki ase ki nai, notun manu ahile bi, notun manu sai dekhile bi morom pra subscribe kuri dibi. Aro kobole tu bishi ase, hoile bi kobole napara hoi ja, mon te bhabna kuri thakise, hoile bi etu khan bi ulabo napara hoi ja. Enika hoi kena ami bi ekdom kosis tu kuri thakise moi, kile mane video anibole karne, hoile bi dusra la phone pra bi kuribo koile bi bhabna thakise, hoile bi dusra la phone pra kuri dile bi aro sathi la phone pra kuri dile bi by chance ami la phone tu hoile napai na, matlab tu hoile banai kena thik nahoi kena thakise koile tu aro bi etu bi video banai dile bi labh nahobo koi kena moi video bi nabanai kena enika he thaki thaki kena, kam sam kuri kena hoile bi nijor kam kuri kena etia he aro enika mobile tu banai loise, banai kena etia tu regular aha shuru kuribo. Etia tu hoile tu apni khan bia napabi, moi mukbang hoile bi nohoile jaga bhal bhal, ki kobo, location khan, view bhal bhal khan, nohoile bi yate ami India thaka jaga khan hoile bi kote ki kuri ase, ki kura nai, aste aste etia tu ana shuru kuri lobo. To moi aji tu hoile tu video lamba nakuribo, yate khata kurina apni khan ke log kotha kuribo koi kena, apni khan ke log kuribo koi kena aha laga ase. To thank you apni khan sai dia karne, enika hoi kena apni khan last tak sai dia karne, nohoile bi apni khan moi ke rukhi dina thaka nisna. Are etu Daniel tu, Daniel Naga FB tu kot jaise, ki hoise ho koina apni khan bi tension thakibo to. Are etu manu tu video bi na ana hoise na. To enika te bi ase, enika hoi kena video tu moi lamba nakuribo, yate bi end kuri dibo. To thank you, enika hoi moi continue etia tu time time te mukbang hoile bi, vlogging hoile bi ana shuru kuribo, enika hoi kena. Thik ase, moi yate rakhi dibo. To thank you, bye bye.